Pulau ang jotno nakar sanjawo je ani photo taba kaisa viral tongmani aba ang sitite saksak viral khlaimani ya apuro ang sitite setite WhatsApp buta sasari rejecting Rikha hinke apurang loglong dilat khlai Rikha je a photo viral khai tongai video snam tonai a photo tei nor jotno photo rosai nana ningthu nor nang hanya hai khulmu ya puri nakan ma sanjawo teisa nang niji saksa kahamungai phunuga de ampasi nang bunyi ja suri mone je bunyi bai kok sadi nang niji sedi bara bara kane buruk tungsa kane khaja no jagani video kung mas khlaijak nang niji samti o nang khata mane na burinja kaham phurung ma kala khata o ang mani hingke ang buri rong no opama khama kalai o haima khama kalai o jotono lamsuko secret library channel o tabuk social media monai puni eba monai ChintaMala ni kaisa kani photo marke viral angi tomne nukjak tongka Fiaba o kaisa kani photo tamo bomti hinba sakni body kisa phonoge photo bujama dartei aro kahamo sanai tongka te hamiabo salai tomni nukjaka a bagi miani salo chung monai puni eba monai ChintaMala bai kok salaino kaisa video bo sanamai pakya nor jodi lajak sale video nogya ko nanya musung tongka hake link description o rijak habui nakheno joto bujibane te semanai haipono bakselo ko tabubo monai puni ni photo eba monai ChintaMala ni photo no social media kokte hamiabai seyei post khai viral khai tomni nokjak tongkhu a bagi monai ChintaMala tini sakbaithang camera baska nokjagai bini khani kok saka ang o photo bojamane hamia sajagya nangjaka hankai norok ano nakari risidi ang pule jorano joto delete khaibo rohori paikya haipono ani khorja khori dol pule jorowo screenshot nawoi viral khai toma darte she tabu kopama jaga viral angkha hani saka tei ani chano ang ko siwi nor jotono nakar mungsano te norbo viral ta khachide delete khair lakhyankano sanai hinei monai ChintaMala bini khani kopama kok saino joto lukuno nakar mungsani bini photo no viral ta khachide delete khai dehne kok gjar jaka abono kari monai ChintaMala te kopama kokno saka jano hamya saya sanai a borok neji hinkai ri bara bara ke boduk chikon ke chomai kolik balik ang tongo borok ke kaham khaja ini ang photo posak mani anoke hamya saya ke sawo boino purna sakang nijibo kahamung dihnei bini khani kok saka monai ChintaMala so chini tar baitote monai shong phadike sing tabuk monai ChintaMala ni khuten tebo kahme khanai nailena norbo khanai shaimandi bo tam saka bini khani ko chuto khanawoi chajak tong khaka ba nor of video share khadi sing borok ngai tong khake jotono nakar lanya bonango map khanya bonango abose men kok sing ozaka ti prasa ba chingba chingsime hame saya sawoi Kokborok Joli nasler tongile ta manaiba abagi chengma cheng hingke khano bujilanya bonango map khanya bonango joto borok ni no ase phei kise mise chikon mikon mistake engge mano a chikon sa mistake chani darti bono salbrum hamya sa saithanani bono bengai thanani abo haya Pulau ang jotno nakar sanjawo je ani photo taba kaisa viral tongmani aba ang sitite saksak viral khlaimani ya apuro ang sitite setite WhatsApp buta sasari rejecting Rikha hinke apurang loglong delete khlai Rikha ke ani dol khorsa khorna ran nahare isas rukuma jaga post khlai ke hani pe viral kha hani bai kogna musunga ang je a photo viral khai tongai video snam tonai a photo tei nor jotno photo rosai nana ningthu nor nang hanya hai khulmu ya puri nakan ma sanjawo teisa te kaisa ko khoroksa khorongni buri rok bani o phutno te kumai video snam laikya bol niji sak nai nai di bong video se kobong ma o ma heke buruk tungsari kanai khata nungjai kungma se bong video snam jak o bor khlaimani hingke buri no kaham khama kala ke haja o ani photo ke sia khlaimani hingke ang buri no opman khama kala yo o nungke buri no opman khama kala nung kaham phurungna kala ta mo niji sak ke tang wan so niji sak kaham ke se buni mo kaham sadi niji sak nung sak kaham ke phunuga di o pasi nung buni ja churi moni di niji hamya te niji sa o ma hekan te nung ba ke buni ja churi moni tongkha nang niji saksa kahamungai phunuga de ampasi nang bunyi ja suri mone je bunyi bai kok sadi nang niji sedi bara bara kane buruk tungsa kane khaja no jagani video kung mas khlaijak nang niji samti o nang khata mane na burinja kaham phurung ma kala khata o ang mani hingke ang buri rong no opama khama kalai yo hamya khama kalai yo nang kitam sa nang buri kitam khlaima ka sa nang khlaima ni kitam khani do sagadi nang ani bai kamti sai tongo buri rong no opama khama kalai yo hnai nang ni si video ko ma tongo nang pen bara bara kane khaja no jagani video kung mas khlaijak nang kitam khama kalai kha hanya jinin bo ma hai video na jinin video kobong ma sa ma hai ri bara bara kane ni khada no video kuma khajak nang ni ji samte nang ba ki ta sha ani video no nang ani kisa sia photo ni ba ke benang ma hai ke video post khlaya ma hai ke kok saima ka video no apmang khai hunai ni ji sak se bo ma hai na ji nang sak sin bo ma hai le ben buri bus kok sitra sai video khai bus se na nya ji nang ni na ma ka kono buri rong nang kaham phurung ma kala kya o ani hinga ang buri rong na hai ma khai ma kala kya nang ke tam phurung ka sa do ni ri bara kam ke tam phurung ma kala kya